Hello everyone, appíngém kumrígsudung, ngo Deboranjan Mili, silo nolu kindung aipé, ek hoptangko dhori, supak etangko ngoluk Mising YouTuber araso topic dé akkongko dung je Jonai Roaster vs Dinesh Kaman, Junior Dinesh Kaman. Kisu kisu taniyé okolokké YouTube so dulen kasong, kappéi len kasong, édílokké YouTuber bí kasong, mane supak édé agom dém ngolu mépíngéla ba kangaméla mang. Matro akkongko ngolu kabekdak just Dinesh Kaman viral call recording, Jonai Roaster viral call recording. Are, ek hoptangko dhori, édé agom dém supak guraila, pokaila, guraila, pokaila. Are, tani kírí sé mane supak arurupé édé gemínsunam dé ba édé ngaso dé díloibong aiyaku. Kintu ekhangko tani supak kapiduné, édé agomíng kírí dém mane bom jer bom yer gel akondé call dung akondém. Akondé akondém call dak dak agomak ludung. Édémsin YouTube so upload dung. Akondé akondém ludung. Édémsin YouTube do upload dung. Are, tatbéng mapé Pradhan Mantri démsin gali paridak. Kintu Pradhan Mantri dé tatbék mang. Sékai bí tatbék madolo, Jonai Roaster dé tatbék madolo, Dinesh Kaman bí bím gali koi pari dibo pare. Nok lédudo. Ba Jonai Roaster dé Dinesh Kaman mé gali pari dibo pare nok tatkolo. Asin dok médír pídém. Édé agomí dém bomnaku, édé agomí dém recording gelaku, YouTube do upload líkdungku. Édémíng YouTube do, ji agom dé privacy. Jinok, ji agom dém nom asinang o lubi sutagané. Ji agom dém nok kubla lépénam mane. Ba no tatgel nok arangé dé agom dé yegla lépénam mane. Jodi édé agom dém jodi no samajik madhyom do prosar dak loge loge ekhangkoi tatto. 100 jon dok 90 jonko dhorok gali parito. Aimap luto. Édé comment dém kabék sudak loge loge élé gali parinam tani dé. Aku bí aglíngak sangkang. Akondém gali parito, édém upload to. Aku kabék sudak lédurupé bísin aglíngak sangkangku. Are? Supak doyi dém nolu édémpéman bombara gídun. Édémpéman doyi dém supak bokolai bomna bojék gímudun. Kisuman ludung ei je poster ém appéyé. Dolulo bík cinema dém solai momang. Pordém gépéyé. Are? Asopé mésulang. Noluk community sé édík tani édun. Noluk Mising community sé édík tani édun. Sé tani arango sé jodi ngolu ayamínsul turama mílo, ba ngolu jodi akon akonké lédudo, alak do kokgap mínsugel jodi gíma mílo, ngolu jodi akon akoném lugé gímínsu mílo, akon akoném jodi ngolu aimap mémínsunam angganangko kamílo, nosin ainé tani panmaye, ngosin ainé tani panmaye. Kerrungnam tabat dém bím gurai pokaila ajar bat bar ko kettak gom. Bí alang nenmaye. Gína gomodém lutíla dung, gína gomodém lutíla dung, gína gomodém lutíla dung. Are, métobong sa, métobong. Jonai Roaster dok channel delete kang. Aida, delete kabong. Émpigel supak channel dém no video bonaigel lalat bilai kuné. Ba ngo video ko bonai bigel lalat bilai kuné. Supak ngolu okkom mopé lagidang émmílo. Bík channel dé delete kabong. Supak bím ngolu kapé hongstapon ko bilai kuné. Ba ngoluk sé YouTube platform so bímsin kapé ngolu agudíng kampé, active mol dumolai kuné. Ngolu bím poramorkhong ko bipénam. Ba bím ngolu supak gídum supénam. Gídum supénam émna édé nohoi je bíkké hoi, ila akondém galik parigela. Galik paribinam dé nokké gídum sunam mang. Jonai Roaster dokké hoi, ila Dinesh Kaman mé galik paribi mílo dé nokké gídum sunam mang. Édém no gídum sunam émna lumang. Ba édém no bím kadum sunam émna édílo sin lumai. No bík channel dém supak lugo bito. Bík channel dém supak jodi pakdo mílo promotion bito. Bík channel dém agodíng kémpé supak, tani ébum supak kisuman ayala dung. Séko séko bulu mébodagan, bím mébodagan. Édé ayan tani ké supak bím video kérém share bito. Agot kém yang deriya bím public é supak sapuye kodo. Nolu mane okkom supak ildona je bím gídum sudung ké akondém gali paridung. Akondém gídum sudung ké akondém gali paridung are. Nolu ngoluk sé supak Mising sé community sém. Ajan community so supak YouTuber édík ngoluk ké do. Anguli tubo so ngolu hisab ladak. Amukab ek, amukab dui émna. Beleg opíné pé ngoluk gasum kutu kamada. Ngolu jodi édé ami privacy video kírídém, ami né milong gengka mísunam video kírídém, ami sékai ko damka mísunam video dém YouTube so pap, édé video kírídém YouTube so upload gela. Ngolu jodi audém jodi YouTuber émna lusuta ingé, ngolu asopé YouTube sém mépak gela, beleg ager ko gernam da iyada. Aru privacy agom kírídém upload né YouTube channel kírídé aru YouTube channel nohoi. Sékai ké gémín sunam agom dém YouTube lo viral call recording, viral call recording are. Gína agomo dém gílen tíla, gílen tíla, kublen tíla, kublen tíla. Odokpak supak sokkítík botta ko, botta dopé ngaso sato. Ba sokkítík agom kírí sé botta lagito. Supak tum kisu kisu channel kírídé ekdom okolokké lenkason kappai sok mane ekdom regularly mane video ngém upload tíla dung, amukang kodok download dung upload dung, amukang kodok padung bím download gín upload dung are. Arurup YouTuber pipé mílo édé ager kírídé mépak lagi. Aru jodi ngoluk régam sém aila dumopé mílo, sé gémín sunam sém sokkolok ngolu mépé lagi. Sém ngolu sokkítík, sokké dori ngolu domur tokkítík arai modak gom. Bík channel dém ngolu pala langkuma ba palat kuma, profit kama. Eikarone koisu je, bím jodi ngolu aya domílo, ba bím jodi ngolu aipé médomílo, bím ngolu gídum supai. Kapé gídum supai émmílo je bík channel lok bikoye ngolu agom ko lugo bipai. Ba bík channel dém subscribe toka émna agodung kém pakonan dém lulu pai. Odokpak bím gídum sunam piyé. Bík hoi sékai mé gali pari binam dé bím gídum sunam pinam imang. Ba bím gídum sunam mang. Boroncho no audém auépak nok image dém borbad suyé. Ba nok auk image dém nopak ajok aima pisumoi. Longolo bun duggong gela, jémík sukel nokol dugal yub tukung. Au asopé dugal yub dak kukumutu. Sine mengkuri dém. Yampo baub dung. Rokom do nok bírmédém kabegé, omé kabegé. Are. Aiman agom ko lugela, nok babu mé nok kap karek suikon. Nok aiman agom dém nok bírmé tatgela, nok bírmédém nok kap karek suikon. Jitu kisu kisu comment kadung. Are. Jodi nok auk oné ané dém, édémpé luluk lana tani kírídé. Arurup tani mang nolu. Arurup tani mang. Are, ané dém kapé édémpé nolu aima luluk ladan baru. Beleg gali ko iman pari ladak pén. Anar dém galik pari pelai, ané dém galik pari pelai, are. Bhai, ajok ngoluk dimag sém mojbut mob lagi, ngoluk sém mélot sém ajok ngolu advance mob lagi, odopak tani pé baiye ba tani pé odopak no ngolu pallai. Émpigela gémín sula duté gel no.